number 2 verse number 4 yedwa sikhandaze sigoduke ngegama lenkosi. Ndiyabulisa kubo bonke abathandekayo tata omama, sibulise abantu abatsha, sibulise abantwana ngegama lenkosi yethu uJesu, amen. Besizama ubulisa egama lenkosi uJesu, amen. Sizama ubulisa egama lenkosi uJesu, amen. Amen ngapha, amen ngapha. Hallelujah tendeni, hallelujah. Ayeye Sathana, ayeye. Ayeye Sathana, ayeye. Phansi ngoSathana, phansi. Phezulu ngoJesu, phezulu. Ingathi lodlule licala, phezulu ngoJesu, phezulu. Ayibe ingathi lodlule licala, phezulu ngoJesu, phezulu. Ayibe seliyabethwa ke licala, phezulu ngoJesu, phezulu. Ayibe ingathi bakhona basahleli phansi, phezulu ngoJesu, phezulu. Hallelujah! Hallelujah! Washa Jesu! Washa Jesu! Walapha Sathana. Sibulela kakhulu makholwa. Ndixolelwe izono ngwakwafulani fani. uYesu wandenzela umusa isimanga. Ukufika kwakhe empilweni yami wandixolela izono. Igama lenkosi uJesu malibongwe, amen. Jesus. Izono zami zixolelwe. uYesu wandenzela inceba, ngoba ukuxolelwa izono inceba ongeke uyithole kuRamaphosa, engeke uyithole kwikomiti zokuhlala, engeke uyithole naku-government yalomhlaba. Ukuthola isalvation, salvation is by the grace of God. Cela uthobe kancinci. Salvation ingomusa nakobabalo lukaThixo. Igama lenkosi malibonke, amen. Amen. Sawufunda ke lamazwi sithandazelane ngegama lenkosi yethu uJesu. Ndatholwa nguYesu, alibonke igama likaJesu. Ndatholwa nguYesu, wangena uYesu wandohlukanisa nezono. Siyevana bakholwa. Bendike ndaseMonti, bendishumayele eMonti. Ndaphawula into yoba abantu bayatsho into yoba basindisiwe. Igama lenkosi malibongwe. Futhi xa bengqina besithi basindisiwe, bathi ndiyamthanda uThixo, futhi bangayithethi le ndawo yoba izono zixolelwe. That's why ndiyigxininisa. Alibonke igama likaJesu. Abantu bayatsho uba ndisindisiwe, athi umntu ndiyamthanda ubawo, ndiyamthanda uThixo, angabi satsho uba uxolelwe izono. Alibonke igama likaJesu, amen. Angabi satsho uba utheni nabazalwane, angabi satsho uba uxolelwe izono. Omnye atsho uba ndincedwa ngubawo, futhi angabi satsho uba uxolelwe izono, vele athi ndisuse ezintweni, angazibizi ngamagama. Yenje izandla zakho. Siyavana nabathandekayo, cela ke siyifunde sithandaze. Sizawuthatha nje imizuzu embalwa 30 minutes sobe sesigqibile ushumayela sigoduke ngegama lenkosi uJesu. What Yohane chapter 5. Chapter 5 verse number 8. Verse 8. Xa uqhuba ufunda verse 8 uzawufunda verse number 12 no 13 no 14 standard. For 38 years le ndoda ilele kuqhukho lokufa. Uthi lo mbhali le ndoda yayingumlwelwe ixesha elide. Ihlala khona izikhwala, kuhlala khona abantu abahamba nge-wheelchair, kuhlala khona abantu abadingayo, abantu abakhangela inhlahla babehlala xa kwechibi laseBethesda. Abantu abafayo zizifo babesiya kwichibi laseBethesda, bafike bahlale khona. Alibonke igama likaJesu, amen. Babehlala ngakweli chibi laseBethesda ixesha elide, kuhlalwa kule ndawo iminyaka, abantu behlala ngakweli chibi. Oh Jesus. iBhayibhile ke lam lithi bekusenzeka kwehle isithunywa. Esi sithunywa sivele ezulwini. Xa sifika kwichibi laseBethesda, sifike sizamazamisa amanzi, aze athi otsibe kuqala enkosi uJesu abe sele philiswa, oqale wangena echibini. So kule ndawo esiva kuyo
siva le ndoda kuthiwa yagula for 38 years ihlala ngakweli chibi laseBethesda ngoba le ndoda yayimotshiwe ngamatyathanga amadimoni, ibotshiwe imimoya ibanjiwe. Uthi lo mbhali yayisithi xa izama le ndoda ukuba iyongena echibini eBethesda ngenxa yento yoba yayingakwazi uhamba, le ndoda yayiphangelwa ngabakwazi ukwenza, ngabanamandla ogijima babaleke. Hallelujah. Now ke kula situation kwabe sekuvela uJesu. Le ndoda for many years, for 38 years igula, ingenamntu ukwazi uyinceda uba mayifikelele kwichibi laseBethesda. Wayengekho umntu okwazi uyinceda ukuba makayiphose kweli chibi. Kwabe sekuvela uYesu, kwavela uYesu kuloo meko injalo ngoba amazwi kaJesu, uYesu ayikho imeko avela kuyo emntwini ingasombululeki. uYesu namandla, uYesu yimpiliso, uYesu yinkululeko, uYesu ngamandla. Abekho abadibana negama lakhe impilo zabo zingaguqulwa. Oh Jesus. Hallelujah. uJesu akakhathali noba impilo incanywe ngabathandazeli, noba impilo incanywe ngamaxhwele, noba impilo incanywe zizangoma, noba impilo incanywe ngamaprofeti, noba impilo incanywe ngabathandazeli. Kodwa xa idibene impilo yalo muntu negama likaYesu, igama likaYesu lodwa lingaxutywanga na-oyile, igama likaYesu lodwa lingaxutywanga namanzi, igama likaYesu lodwa lingaxutywanga natyiwa. Lodwa igama likaJesu linamandla. Jesus linamandla. Oh yes, linamandla. Oh yes, liguqula amapharapara. Oh yes, liguqula amagintsa. Jesus, liguqula abasebayo. Jesus, liguqula amapharapara. Igama likaYesu linamandla. Jesus, linamandla. Linamandla. Liyaphila. Jesus, liyaphila. Jesus, liyaphila. Liyaphila. Jesus, liyaphila. Liyaphila. Jesus, liyaphila. Jesus. Baba sayidibana noYesu. Xa efika uYesu ayibuza iquestion, uyafuna na ukuphila? Oh yes. Yathi le ndoda hayi andinamntu Jesus onothi la manzi agxothagxothwa ndiphose. Mind you, le ndoda for 38 years. Jesus. Jonga ke funda. uYesu wathi kuso, Wathi kuso phakama. kwathatha izwi, ngoba izwi indaba isazwini, indaba ikose ecaweni okhonza kuyo, kodwa indaba isazwini. Jesus. Indaba yikho kumpostoli. Jesus. Indaba yikho kubefundisi. Jesus. Indaba yikho kubaprofeti. Jesus. Kodwa indaba ikulowo owahlatywa, ikulowo owalinyazwa. Jesus. Ulinyaziwe, uhlatyiwe, udwalahiwe, uJesu. Ngoba sedibana nezwi, uYesu wathatha izwi, wathatha izwi. Jesus. Wathi ndoda phakama. Jesus. Ngoba izwi lakhe linamandla. Lake lafika eLibanon, lafika eLibanon, abantu baseLibanon bengalihoyanga izwi. Lafika izwi eLibanon, lafika abantu bedayisa ngemizimba, lafika abantu bekhonza iinkawe zabo bengalihoyanga ilizwi. Lafika abantu bebhayiza, betshatisa, besenza zonke izinto. Hayi bazalwane, ayayayayaya, labashiyizwa abantu. Lafika abantu bengalilindelanga,
labashiyizwa abantu labeselingena ehlathini izwe hayi langena ehlathini lasiphula imithi yemisedara ilizwi likathixo linamandla. Jesus lafika emithini lafika phakathi kwemithi imithi yamamela izwi lashiya abantu izwi labashiya abantu izwi langena phakathi kwemithi. Oh my God, lashiya abantu izwi langena phakathi kwendalo langena emithini. Ngokwesayensi imithi yaseLebanon kumthonga nyakaziswayo kumthonga nokaphulwa kodwa kwafika uJesu wangena Lebanon washiya abantu eLebanon wangena emithini ehlathini indalo yamamela izwi. Jesus the word of God, the word of the living God. My God, iyawachinja amaphara, iyabachinja abafelayo, iyabachinja abantu. The word, not a power. The word, not a fake machine, not the assemblies of God, not a full gospel, but the word of God. Jesus Christ. Onapho yakhona. Thandaza nawe. Jesus. Wabela ndoda uJesu. Sethi phakama uhambe. We immediately kuthatha izwi. Imeko ya responda kwizwi. Ngoba nasiphi isimo siyaresponda kwilizwi likaThixo. Nasiphi isimo siyaresponda to the word of God. For 38 years yaphakanyiswa lizwi. Ifunde verse 13. Jonga ke kunento endiyithandayo. Funda verse 13. After him siyabe sonke abantu bakuthi after le ndoda iphilisiwe alibonke igama likaJesu kuthiwa le ndoda yabuzwa kubani lokuphilisileyo. Verse 13. Ambuza athi ngubani na amaJuda abuza le ndoda athi ngubani lo uthe kuwe thatha ukho. Jonga le ndoda idula for 38 years ihleli ngasechibini ngaphakami. Oh Jesus. Kwafika izwi kule ndoda lathi mfondini phakama uhambe. Kodwa le ndoda ngoko nangoko ngoba linamandla izwi. I remember one at that time kuYesu kufika indoda igulwa ngunyana wayo. Xa ifika le ndoda ithi Jesu nyana uyafa. uJesu wabe sesithi kule ndoda khawuthi ndiye kunyana wakho. Wathi uYesu hayi subuya. Yathi le ndoda subuya Yesu. Thatha nje izwi uyophila unyana wami. Subuya Yesu. Thatha izwi. Subuya Yesu. Thatha izwi. Oh wathi uJesu kummangaliso lo ndibonayo. Yini zange ndalibona ukholo lunja. Ukholo lunja. The word. Wathi kule ndoda Yesu phakama mfondini. Jonga kuthiwa ke verse number 12. Kwafika ngoba iphiliswe ngemini yeSabatha. Kwafika amaJuda kule ndoda ambuza kubani okuphilisileyo. Yathini le ndoda? Verse 13. Kodwa lowo waphiliswayo wayengamazi okokuba ungubani. Yima ndifuna ifunde phaa kunoncoko. Uthi le ndawo yabuzwa ngabantu
ngubani lokuphilisileyo? Funda verse 13. Kodwa lowo waphiliswayo Kodwa lo waphiliswayo wayengamazi owamphilisayo ophilisileyo. Uyithola healing kodwa ilishwa akamazi umphilisi. Oh Jesus. Uyithola deliverance, uyithola healing kodwa yaba lilishwa lahlala lendoda. Ukuthola healing kodwa lingamazi umnikazi wempiliso. Uthi lo mbhali yabuzwa lendoda uphiliswe ngubani? Yathathi mazi. Amakholwa namhlanje akhonza into angayaziyo. Amakholwa namhlanje ayakhonza aleqa imimangaliso awawazi umnikazi wayo. Amakholwa aleqa imiqondiso awabazi umnikazi. Mighty Jesus. Abamazi, abamazi, abamazi. Oh Jesus. uJoshua kaziwa kwaziwa i-oil. uJoshua kaziwa kwaziwa receive car. uJoshua kaziwa kwaziwa receive marriage. uJoshua kaziwa kwaziwa receive business. Yesu zonixolela Yosefano yaso, Yosefano yaso, uyaso, uyaso, uyaso. Mighty Jesus. Abantu baqhela uthiwa receive your car ehlela amanyaleni. Receive your marriage uhlela amanyaleni. Akamazi lo unika abantu imitshato. Oh Jesus. Sonibuyisa apha, sizonibuyisela endaweni. Uyelani kumnikazi wezinto, uyelani kumnikazi wemitshato. Yekeni imitshato, yekani imoto. Engamampungu banemoto ungekamthola umnikazi wazo. Namhlanje sizomemeza ukhona umnikazi wezinto. Kutshaso, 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 unkosi, utshaso, uyaphila, utshaso, uyaphila. Mighty Jesus. Bazita, oh sorry. Kuthiwa wayengamazi omphilisileyo ngoba impazamo eyenziwa ngabantu yimpazamo eyenziwa ngamasoldati emnqamlezweni. Kuthiwa amasoldati emnqamlezweni afika kuJesu. Khawukhwela lapha khawube kuJesu komzuzwana uzophinda ube ilandoda igule. Kodwa afika kuJesu khawulenge. Afika kuJesu amasoldati uJesu elenge emnqamlezweni. Kodwa zafika ezanto. Nkosi yami, Nkosi yami. uJesu wayenxiba ingubo ezidurayo efaka ingubo zelineni uYesu. Kodwa afika amasoldati afika athatha ingubo zikaYesu. Athatha ingubo. Sapha ingubo zakho Jesu. Athatha ingubo. Athatha ingubo zikaYesu. Enza amaqashiso ngengubo zikaYesu. Ashiye sekhonye emnqamlezweni. Ahlubule into zakhe. Athatha into zakhe. Ashiye Yesu akulinge emnqamlezweni. Athatha into zakhe. Abelana ngento zakhe. Amshiya. Ashiye mfana namandla. Ashiye Yesu emnqamlezweni. Athatha into zikaJesu. Ashiye uJesu emnqamlezweni. Athatha into zakhe. Kuyalo makathathu. Oh Jesus. Nawo ngamthathu umenzo wakho. Nako makathathu. Ziyakani into zakhe. Kuyalo makathathu. Yakani impahla yakhe. Yakani into zakhe. Yakani into zakhe. Funani wena. Uyafela. Babamfunayo. Uyafela. Rekapa, rekashatapa, uyafela. Kuthiwa zami zaxabana ngamaxashiso. Zaxabana.
ngoba into zikaThixo ziyaxabanisa xa engekho. All right. Kuthiwa balwa ngento zakhe benza amaqashiso. Haleluya. Kwenziwa ngento zakhe bemshiya yena jinga emnqamlezweni. Whoa. Hallelujah. Oh, Jesus. Yahlala kube le ndoda igulayo sivale ngawe. Kodwa le ndoda igulayo nathi nawe iphilile ayimazi oyiphilisileyo. Oh, Jesus. Verse 13. Wawugula wena, wawunentola zehakho wena, wawusifa wena, umbuzi yamazi nalokuphilisileyo. Do you know him personally? Do you know Jesus? Uyamazi nokuphilisileyo. Yazi ilishwa kwaziwa abapostile. Sakufakaza ukuthiwa sibonga ugcobo likatata. UKristu akaziwa kwaziwa utata. Ilishwa laloba ngoku sakubulela ugcobo likatata. Ukhonjwa nje sibonga ugcobo likatata. Sibonga ugcobo, anointing katata. Mhlawumbe besifa bonke ababonga ugcobo likatata xa bebhubha babheka esiyogweni. Bayalahlwa xa besifa. Bonke abathatha ithemba balibeka kubaprofethi. Bonke abathatha ithemba balibeka kubapostoli. Abanecawe kule mihla bonke xa bebhubha bayalahlwa. Bayalahlwa. Bonke abathemba icawa bayalahlwa. Bonke abathemba inkonzo bayalahlwa. Do you know Jesus? Do you know Jesus? Do you know Jesus? Kuthiwa le ndoda yayingamazi. Jonga, funda verse 14, funda uvale. Kwathi emva koko Kuthiwa ke uJesu uYesu waphinda wadibana naye. Isimanga somthetheleli handazanga ukuthi ungene kanjani. Kodwa naku lapha kimi. Ngaphakathi kimi. Tamamkela umsindisi wami. Isimanga somthetheleli handazanga ukuthi ungene kanjani. Handazanga ukuthi ungene njani. Kodwa naku ngaphakathi kimi. Kodwa naku ngaphakathi kimi. uYesu uthe xa ebuyela etempileni wadibana nale ndoda. Awufunda akayifunde sesiwami. Kwathi emva koko uYesu waphinda wadibana naye. yima kwacaba imasa. Kodwa uYesu wadibana nayo Endlini kaThixo yima wadibana nayo not esitratweni. Endlini kaThixo Akadibana nayo esitratweni. Siyevana bathandekayo. Akadibana nayo ethaveni. Wadibana nayo endlini kaThixo. Oh, Jesus. Wadibana nayo ecaweni. uYesu ayimazi kodwa icawa uyayazi. Oh, Jesus. Yathatha i-membership yecawa. Yathatha i-membership yenkonzo uYesu ngamazi. Yathatha i-membership yasecaweni yaba sendlini kaThixo kodwa iThixo ingenayo. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yayithatha i-membership waphinda uYesu wadibana nayo etempileni. Wadibana nayo endlini kaThixo. Wathini uYesu? Khangela uphilile Wathi uYesu kuye jonga uphilile ngoku. Ewe yahlukana nesono. wathi uYesu jonga yahlukana nesono. Hleze uhlelo Le ndoda isecaweni kodwa inamanyala. Le ndoda uYesu ayimazi. Ikhona ecaweni, ikhona enkonzweni.
uyesu uyayingqala isecaweni Oh, Jesus. ndiqinisekile yayiseyinikwe nesikhundla ecaweni Yeah. yayibambe iposition ecaweni yayibambe indawo ecaweni Amen. kodwa ingohlukaniswanga nezono Oh, Jesus. wafika uyesu wathi mfondini jonga yohlukana nesono yohlukana nesono yohlukana nesono kayifunde Yehlukana nesono. mhlawumbe umuntu Hleze uhlelwe yinto Ofula- ezulu kunale. ofulani bathetha ngezona ibhayibhile ingaka akutsho mna kutsho uyesu kuyibhayibhile ingaka kothethwa ngezono Oh, Jesus. akubethwa zono ngoba kuthethwa ngezono xa sithetha ngezona sithethi ngawe All right. sithetha ngento kasathane kuwe All right. umjolo yonto yakho Amen. utywala yonto yakho Amen. isono yinto kasathane ethandwe nguwe xa sithetha ngezono sithetha ngento kasathane kuwe Amen. utywala yonto yakho ukufeba yonto yakho Jesus. ubuyenya yonto yakho Amen. izono izonto zakho Jesus. njengoba sekunxila nabazalwane njengoba sekujola nabazalwane njengoba nabazalwane bekhupha izisu njengoba nabazalwane behlala esithafeni benxila Oh, Jesus. sizonaziswa kutsho uyesu uthi yohlukana nesono amakhwenkwe ayalahlwa amadoda ayalahlwa amadoda abantu ayalahlwa izono ziyalahlwa amanyala ayalahlwa amanyala ayalahlwa Jesus. kutsho Hallelujah. uyesu akutsho mfundisi Oh, Jesus. uthini sisamandu uyesu Yehlukana uyibone nesono. ecaweni uyesu kejesu akathethi nabaphandle ngoku Oh, Jesus. akathethi namadoda apha phandle Amen. uthetha nabo abaneeposition ecaweni uthetha nabo baculayo becula siyakudumisa bejola Yeah. uthetha nabo bacula siyakudumisa bekhohlipha besenza amanyala ecaweni Amen. uthetha nabo uyesu uthi yohlukana nesono Yehlukana nesono. yohlukana nesono isono siyalahlwa Amen. amakhwenkwe ayalahlwa Jesus. amablesa ayalahlwa mablesa ayalahlwa yohlukana nesono simandela kuphilisa ungohlulwanga namanyala Oh, Jesus. ibe ndigula benentela zehakho ithini into yakho ngoku Oh, Jesus. yohlukana nesono ngoba isono siyakhulelwa Yeah. siyaqhubeka inyanga Oh, Jesus. kuhambe nyanga Amen. noba ungasenza kufacebook usenza abantu bengakuboni kodwa uthi umbhala isono siyakhulelwa Yakhulelwa. Isono. siyaqhubeka inyanga zona Jesus. iyahapha iminyaka iintanga zakho zinabantwana abakho abantwana batshona etoilet Yup. iintanga zakho ziyelekelisa kubona lo sisi ungathamithe kodwa uziphethe kakuhle kanti uzidina ngamaphilisi oh jesu ziyalahla izona usazawuphendula uyayiwa phambi kothixo noba ungabalahla emgomeni mntanami kodwa phambi kothixo usazoma uyayiwa phambi kothixo usazawuphendula izono ziyalahlwa Jesus. Ziyalahla icawa izono. inamandla ohlukanisa nezono Oh, nale ndoda esendlini kathixo othi nezono ayipha endlini kathixo lana iculo ziyakudumisa intle Oh, Jesus. ichomisa uthi uPaul inesimo ngathi yamoyika uthixo Yeah. ikade amandla yawakhanyela Yeah. nabantu abakhanyela amandla nasemsebenzini ungabuza uba ndifuna uanitha kuthiwa uthi ndifuna anitha osindisiweyo kuthiwa siyamazi anitha kodwa siwe saxakwa ngalo usindisiweyo asimazi osindisiweyo sifuna umamphela apha esitratweni osindisiweyo akaziwa osindisiweyo uyaziwa mbi cawa uyaziwa enxibayo uyaziwa futhi ibhayibhile ecaweni kodwa akaziwa osindisiweyo siyazisa ubungcwele
impilo aphilwayo iyaphilwa, impilo ndwala iyaphilwa, impilo ndwala. Mighty Jesus. Akuthethwa ngezono apha, sashumayela Sashumayela. sashumayela. Amen. Tata abantu washiya abantwana bakhe ngenxa yakho, siyakushumayeza, shumayezeka, Amen. Amen. shumayezeka. Amen. Sono osugar baby nohani losweetheart bayalahlwa, akukulwa nabo, Amen. akuhlatyelelwa nabo, Jesus. akukhonzwa nabo, Aye. bayashiwa ngasemva. Amen. Isono siyalahlwa. Jesus. Inceda ngantoni ube yi-worship team uvuka amadodeni? Inceda ngantoni ube yi-worship team uvuka amankazana? Iyalahlwa isono, Yalahlwa isono. sikhulu nesono, Oh, siyalahlwa isono, Amen. siyalahlwa isono. Jesus. Yalahlwa isono. My Jesus. Jonga xa ifikile uYesu umqondisa wenza imibini ukuxolela izono akohlukanise. Kufuneka utsheke uYesu okuwe xa ungohlukananga nezono. Banintsi ooYesu apha phandle abashunyelwayo, nabanye napha ebholeni uba ubhishophu uzawuyazi. Kukhona kuthiwa abantu ngoku kuthiwa ngooJesus lovers, badlala ibhola ingoYesu. Nam ndingamzala umntwana ndimthiye ngegama elinguYesu. Kodwa lo Yesu waseNazaretha xa efikile umqondiso before kunika imoto kukohlukanisa nenkwenkwe. Umqondiso kaJesu xa efikile ubungumama kuxolelana noomakhelwane bakho, Oh, wenza uxolo noomakhelwane, uyoxolisa kubantu obonileyo. Oh, Jesus. Kwenze njani? uJesu ugalelekile, uYesu ufikile, Hallelujah. ufikile, Oh, Jesus. ufikile, Hallelujah. ufikile. La ntombazana ibixakile ithanda amadoda, nanze lahla amadoda. Lo mfana ebexakile ethanda amantombazana, nakwalahla amantombazana. Kwenza njani? uJesu ukhalelekile, ufikile, ufikile, ufikile. Asibani ngocula xa ifikile, asibani ngoshumayela. Intshumayela imvezi, uveza impilo, Amen. uveza impilo. Jesus. uRamaphosa noba ngakuvala ushumayela, uRamaphosa angakuvala ucula, Ewe. uRamaphosa angazivala icawa. Kodwa kunento engenamandla ayivala, indlela esiphila ngayo. Iholiness ayivalwa, ingavalwa iBhayibhile, ingavalwa amaculo, zingavalwa amakhorasi, ingavalwa ithomoyi, ingavalwa ikhwekhwa. Kodwa indlela yokuphila ayivaleleki, iyashumayela ungathethanga, iyathetha, iyazikhonyela, iyazikhonyela. Indlela ophila ikhonyelwa, iyazikhonyela ngokwayo. Ubona uhambe etawuni kodwa indlela enxibe ngayo mani usiwangathi nguYesu, kwale ndlela ahamba ngayo kwaye-works zakhe kuthanda singafana noYesu nje, kwaye indlela athetha ngayo thini nguyaswana lo, nguyaswana lo. Kanti umfundisi walo babona igama kuthiwa singamaKrestu saliphiwe Antiyokho, silinikwa ngabantu abangasindiswanga. Igama elithi singamaKrestu
salinikwa ngabantu abangasinzwanga bebona indlela abapostoli abaphila ngayo. Kodwa jonga lapha bephila uthi uPaul ndive ngabantu abangasinzwanga kuba niphile kakuhle nina. Kade nanikwa negama loba ningamakrestu. Ngoba igama elithi makrestu silinikwe ngabantu abangasinzwanga. Ngoba xa usinzweyo akufunekanga tata usotana ungqinela ngabokhonza nabo. Xa usindiswe manyani kufuneka ungangqinelwa ngabo ukhonza nabo bodwa. Xa ifikile ivangeli kufuneka nabangakuthandi nabangakuthandi bafakaze bathi njengoba ehamba la ntento usuka ngathi uphakamile kodwa ugqibelela usindisiwe. Bathi usuka ngathi uphakamile njengoba esindisiwe nje kodwa kugqibeleni siyayibona mani usindisiwe ekugqibeleni. Noba ingathi ngoku uthandaza kakhulu siyamhleba kodwa ekugqibeleni usindisiwe mani lasizi, usindisiwe mani la mama, usindisiwe la bhuti, ekugqibeleni usindisiwe. Solo siyabulala mani, siyabulala. Waphi inyanga ubeka iminyaka uyashumayela wenza zonke izinto siyakhulelwa and sizawuzala mhlobo and a child that is conceived by sin siyakumzala umntwana. uAdamu wona emyezweni ubona kukaAdamu Jesu wona isono sakhe sabonakala kubantwana bakhe. Lento yenzayo noba ungangayiboni imiphumela kodwa uhloko lisabantwana bakho. Isono senzayo siyahlupha abantu, ndiyabahluphekela abantwana abazalwa ngunje, ndiyabahluphekela abantwana abayozalwa nguwe ungalahlanga izono. Sizela abantwana bakho ngoba isono siyakhulelwa. Ngicela sikhulelwe. Uthi umbhali kukho lo mntana simkhulelweyo igama lakhe semprofethiwe. Romans 6:23 isipho sikaThixo ubobo obungaphakathi kodwa wena umvuzo wesono kukufa. And don't think because of usaphefumula you are not dead, you are dead. And your death yosimngcwabe samfaka ebhoksini is better than you. Besifile siziphoso nasizono. Uthi Paul besifile siziphoso nasizono kodwa uKristu wasivusa. Kuyafiwa xa ufika kwalivangeli umama afe. People must die. Omama bayafa nabeyikhwayela ilizwe kuyafiwa masengaphohelwa kuyafiwa kuyaphutsha kuyafiwa. Xa ufika apha yifa, xa ufika apha your own self mayife xa ulapha. Ungene unjalo akuhlalwa kunjalo. Siyaphohelwa ngola iziphoho zabazalwane. Besibufile nje sisambona basiphohela tu baphohla man. Benthetha abulafebule ndithi bathenga namaphepha kogqika bazikhulisa baphohla kuphohla bafanga abanye bevuka abakafi basaphila wabafela bonke uYesu ukuze bayeke ukuphilela bona kodwa baphilela wabafelayo. uJesu xa efikile uyayidla intando yakho. Intando yakho iyadliwa ngamandla egama likaYesu. Amandla egama likaYesu
ayayidla intando yabantu. Basingaphokelwa. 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 Kafiwa. Kafiwa. Ucula ufile. Uthonza ufile. Siba ngakukhangela wayaphi kanti wabhubha. Ngoba uJesu wafika uyabulala uYesu wayefikile. Masingaphokelwa ngaba kuyafiwa kweli ivangeli. Kuyafiwa pha. Die. Yefa. Yefa. Abanye bantu sifele ntoni? Kufuwa amanyalena apha. Ncwadi yamaHebhere ithi masiyilahle yonke into enokusibambezela. Xa ulapha ulahla yonke into enokubambezela. Siyathandaza. Kuyalahlwa. Yahlukana nesono. Funda sisi. Funa loo ndawo sithandaze ngayo siyayeka. Yahlukana nesono. Yahlukana nesono. Hlukana nesono. Eze uhlelo yinto. Xa isono sahleli kuso. Uthi uyazi wena ndoda. Yahlukana nesono. Ngoba isisono usilahlanga hleze. Wehlelwe yinto embi kunale. Uza kwehlelwa yinto embi kunasasifo sokubambe 38 years. Ngoba into etsala ukufa sisono. Oh Jesus. Into etsala amashwa sisono. Amen. Into etsala i-AIDS sisono. Into etsala izifo sisono. Yake isono uzawuphila. Yake isono uzawuba right. Yake isono amashwa azawuhamba. Xa ulahla isono amashwa ayaphuma ngapha. Xa ulahla isono imigwalo siyalahleka nayo. Ngoba isono sihamba namashwa. Isono sihamba nemigwaliso. Amen. Ungayeka kanje isono. Jonga yeka kanje isono. Uzawubona. Yeka kanje isono ngesono. Abanye awusiyeka kanje isono. Uzawuhlala ubeka izandla ngabantu ngoba nempandle. Ubeka izandla. Alempandle. Diphende ebantwini. Inye lento inokuqeda kulahla isono. Ha. Yabona beka izandla. Beka izandla. Hloko yakhe ibukhulu impandle. Ngancedakali. Yeka isono. Ngoba xa ungasilahlanga uza kwehlelwa yinto embi. Xa sisekhona sifana nemagnet. Unisono sikho ukufa siyakutsala kuzontini. Lahla lento itsala amashwa. Lahla lento itsala izono. Lahla lento itsala ukufa. Nansi lento ingxaki. Awuthakatho wena. Awunantsaba wena. Awunamashwa wena. Uzenza ngokwakho. Lento yiyo uzenzile. Sibonga into yodwa. Izono ziyaxolelwa. Ukhona. Uyasona amandla. Uyasona amandla. Uyasona amandla. Ufikile. Uphalalakile. uJesu. Oh Jesus. Beka izono. Hleze wehlelwe into embi kunale ibikwehlela. Yabona uza kwehlela yembi. Ncwadi yeBhayibhile inyama lithetha amadimoni xa ephuma emntwini awafi. Aqanda kwiindawo eziqantosi. Ebufunga esinda ubuyela endlini yam. Uqalekiswe ngenxa yesono. Ngoba xa efikile uYesu uyamkhulula umuntu. Awubani ukhululwa xa efikile. Awubani ubeka izandla xa efikile. Hayi uzibeka izandla ngokwakho. Ubeka abantwana bakho izandla ngokwakho. Abagulayo kwakho babeka izandla. Ungumama uthi bantwana philani egameni likaJesu. Ungumama uthi myena phila egameni likaJesu.
ngoba uhlala endaweni yokuma, uhlala ku-holiness, uhlala bungcweleni. Umzi wakho kakuhanjwa zimfene, umzi wakho kakuhanjwa zizilwane. Unobangela sisono, unobangela yile nto uhleli phezu kwayo, le nto uhleli phezu kwayo. Yeka isono, yeka isono, yeka isono. Ndikucebisa, cebiswa nguYesu mfondini, nawe tatam, nawe sisi wam, nawe bhuti wam. Cebiswa nguYesu, cebiswa mntu uhlukana zona, ngoba uzakwehlelwa yinto embi kunale ibikwehlele. Sicela siphakame sibe ngeenyawo zethu. Vala amehlo wakho wezothandaza mfo kaThekethe, vala amehlo. Enodina kuthe ngesheya kwesibaya yizwa